Berebak enggau nya, iya madah perintah Sarawak ngungkupka 665 juta ringgit nengah bajet Sarawak 2026 dikena ngemansangka sektor pelajar enggau pemansang modal mensia. Ku iya, agih belanja nya nyerangkung macam inisiatif strategik nyengkaum pelajar tinggi percuma, pengawa ngenegap TVET, bantu pelajar serta pemansang penau setipak enggau guna ekonomi dudi hari. In total, a sum of 665 million ringgit will be provided for education and talent development initiative in 2026. This one is bigger than budget of two states in Peninsular Malaysia, only for education. Reflecting our continued resolve to transform Sarawak education sector for the advancement of our current and future generation. Kelimpah ari nya ku iya, pemansang penau ditegap ngena cara ti komprehensif agi nengah 20 juta ringgit diungkupka ke program Graduates Enhancement Training Sarawak GETS dikena nyungkak pengulih graduate kelimpah 96.2 juta ringgit ungkup operasyen institusyen pelajar enggau latih teknikal enggau vocational TVET serta 18 juta ringgit ungkup pemansang enggau nyelitik perengka guna latih.